Bak kayèe manyang angén bapôt. Bak ceumucot, biasa-biasa saja. Cit lagèe nyan buet nyan. Jadi, karena itu, maka anda tingkatkan kesabaran. Tingkatkan, nah, buat hubungan silaturahmi, kasih sayang, tawaduk, tidak melihat hak keuntungan diri, dan tidak melihat kelebihan diri. Yaitu nyang tarom bak kayèe muboh, bak sijaloh hana soe nyang hawa. U kayèe manyang, angén dipôt, bak ceumucot, ha, hana tapeuna, hana tapo. Ha, jadi anda dicela, dicaci, ya, sebagai anggota tasawuf, itu biasa. Karena droen adalah bak kayèe muboh. Ha, nyang dirom bak kayèe muboh. Peue muboh? Iman droen ka baik, akhlak droen ka baik, nyan muboh. Ya kan, ibadat droen ka baik, ka muboh. Ha. Bak sijaloh, hana soe nyang hawa. Ureueng ceumucot hana tarom. Ureueng ceumucot hana. Ha, ureueng nyang plueng-plueng inong, ha, jeuet mantong. Ha. Ureueng duek-duek meukupi seumayang hana. Nyan hana sapeue gob peugah bak wadong. Ka nyoe kan? Tapi ureueng maté, ha.